Iyyaw ad nqeṣṣer. Yiwet n nnuba s taqbaylit i kun-ittawḍen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ɣef acu ara nqeṣṣer iḍ-agi, aytmaten d yessetma? Ɛni mačči ɣef Remḍan, imi d ass amezwaru tuẓamem aseggas-agi? Neɣ imken mačči d ass-agi, imken d iḍelli, neɣ d azekka, ur ssineɣ ara, lxaṭer ur ttuẓumeɣ ara. Wid iḥessisen ddurt iɛeddan ad cfun, ɣriɣ-awen tabrat sɣur sin ilemẓiyen i aɣ-issutren ma yella d lwajeb fell-asen ad uẓumen, neɣ ma d lɛadda n tmurt kan, mačči d lamer n Rebbi. Acu tettxemmimem kunwi yettḥessisen iḍ-agi? Iyyaw ad nqeṣṣer ɣef ddeɛwa-agi tura. Imken teɛyam iḍ-agi, teqqimem s tul n wass mebla tissit d tuččit, yerna ur tennumem ara. Tura mi d-iwweḍ lweqt ad teččem, lemɛidat-nwen ugin lqut, ur telluẓem ara, ɛni mačči akka? Ilemẓiyen gar-awen qqaren, acu nerbeḥ iman-nneɣ si lɛada-agi? Ma d imɣaren gar-awen, tumnem s Remḍan, tettkellem fell-as ad tjemɛem iman-nwen sswab i wass-nni lḥisab i awen-iqerben tura di twessar-nwen. Anwa yesɛan lḥeqq, ilemẓiyen neɣ d imɣaren? Ɛni yelzem-as i bunadem ad yuẓum neɣ d lɛada kan? Win itebɛen ddin issefk ad ixdem s lemɛemda, yak? Uqbel ara iẓall walbeɛḍ ad yini, bɣiɣ ad ẓalleɣ. Kul ass deg ccher Remḍan ad d-ikker ineslem s lqesd ad yini, ass-agi ad uẓumeɣ. S taɛrabt qqaren-as nniya. Mebla lqesd-agi, tiẓilla d Remḍan n bunadem ttilin mebla nnfeɛ. Akka, yak? Ṛebbi, mi d-ixleq bunadem, ifka-as leɛqel d tazmert ad imeyyez ddeɛwa, ad ixtir anwa d abrid ara itbeɛ. Ṛebbi ur ittḥerris ula yiwen ad ixdem kra neɣ kra, ad itbeɛ lɣaci mebla ma ad imeyyez ddeɛwa iman-is. Kunwi llan d lwaldin, acu ɣef tettakem arraw-nwen ad ɣren? Ɛni mačči iwakken ara ḥefḍen ad meyyzen, ad qeḍɛen iman-nsen deg wayen yeɛnan lecɣel n ddunit? Ṛebbi yefka-yas i mkul yiwen leɛqel ad ixemmem, ad imeyyez, ad iwqem agzam i iman-is. Si lebda, wid yettaggaden Ṛebbi uẓamen. Si lebda, lɛada-agi d lɛerṣa n ddin. Ɣef wayagi, di lweqt mi la Sidna Ɛisa deg ddunit, usan-d ɣur-s wid itebɛen ddin n tmurt-nni, ssutren-as acu ɣef nekkni nettuẓum, wamag wid i k-itebɛen a Sidna Ɛisa ur ttuẓumen ara. Amezwaru yelzem-aɣ ad nessuter acu ɣef ttuẓumen wid-nni isteqsan Sidna Ɛisa ɣef lɛada-agi. Acu ɣef ttuẓumem kunwi itebɛen ddin? Ɛni mačči ɛla xaṭer d lɛada swayes tettmennim ad trebḥem ttwab, akka zik, akka tura? Ad tessutrem wid itebɛen Sidna Ɛisa, ɛni ur ttqelliben ara ttwab? Acu ɣef ur ttuẓumen ara deg Remḍan wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Iyyaw ad nmeyyez acu i yeǧǧaweb Lmasiḥ. Wid ittuẓumen, win ittuẓumen ifreḥ neɣ illa di lḥazen? Acu teqqarem kunwi? Sidna Ɛisa yessefhem-asen i wid i t-isteqsan acu ɣef ur ttuẓumen ara ṭṭulba-s, yenna-yasen, win ittuẓumen illa di lḥazen, d tidet, yak? Lebɛada deg wussan-agi imezwura, mi ur tennumem ara yerna d azɣal, iɣleb-iken fad, Remḍan iwɛer, ur illi win ittuẓumen s lefraḥ. Ɛni illa win ittuẓumen deg tameɣra? Ma tettwaɛerḍem kunwi ad tḥaḍrem deg tmeɣra, tettmennim ad teččem seksu lɛali s uksum uleɣmi d lḥemmeẓ. Ɛni illa win ittuẓumen deg tameɣra? Ala, ala win ihelken. Sidna Ɛisa isemtitel iman-is ɣer yisli, iwakken ara fehmen wid i t-isteqsan acu ɣef ur ttuẓumen wid i t-itebɛen. Yenna-yasen, imdukal n yisli, ɛni zemren ad uẓumen mi yella yid-sen yisli? Kra ara yili ɣur-sen yisli, ur zmiren ara ad uẓumen. Lameɛna, ad d-asen wussan, i sen-yenna Sidna Ɛisa, deg ara sen-yettwaxḍeb yisli, dɣa ad uẓumen imiren ass-nni. Acu yebɣa ad ten-yessefhem Sidna Ɛisa seg lmital-agi? Ihi Ihḍer-asen ɣef ass-nni n lmut-is, mi ara yemmet ɣef ddnubat n wat ddunit, ilan imiren ddnubat-nneɣ ass-agi. Asmi ara yettumḍel. Ass-nni, iwweḍ-asen acḥal ḥeznen imiren ṭṭulba-s. Akken bedden sdaw lluḥ-nni anida iɛelleq Ssid-nsen, ɛni ttmennan lqut? Xaṭi, ḥeznen, ttrun, uẓamen ass-nni kamel, lameɛna ussan-nni ɛeddan. Ass wis tlata deffir lmut-is, Sidna Ɛisa yeffeɣ-d lɣaleb seg uẓekka, akken i d-yenna Ṛebbi. Isban-d iman-is i ṭṭulba-s, yenna-yasen: "Aql-i ttiliɣ yid-wen kul ass." Aytmaten d yessetma, nekkni yellan d at Lmasiḥ, yufan ɣur-s lɛafu n ddnub d tudert tajdiṭ, ɛni nezmer ad nuẓum? Ala d win ijerrben leslak n Sidna Ɛisa i izemren ad yissin lefṛaḥ-nni i yettalin deg wul-is imiren. Bunadem-nni ur yezmir ara ad iḥzen, ad yuẓum ɣef ddnubat-is. Ttuɛafan-as ayagi s lmut n Ssid-is Ɛisa Lmasiḥ. Amasiḥi issen ulamma tikwal tewɛer lḥala-s deg ddunit, yesɛa amsellek yeddren ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ fell-as, win yettilin yid-s kul ass, ad t-isseǧhed, ad s-yefk tazmert ad iɣleb ddnub. S lmital-nni n Sidna Ɛisa, yiwen wass ad d-yuɣal yesli, ad yawi wid i yefda ɣer uxxam n baba-s deg lǧennet, am akken yesli yettawi s axxam tislit-is. Amek ihi ara ḥeznen wid itebɛen Lmasiḥ? Acuɣef ara uẓummen mi ttwaɛfan-asen ayagi ddnubat-sen? Bɣiɣ ad kkreɣ kul ass, imi ddnub ikkes, Sidna Ɛisa iḥun fell-i, iwwi-t akk fell-as. Ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ deg wul-iw. Ferḥeɣ, ferḥeɣ ɣef leslak-iw. Sidna Ɛisa yefka-yasen lmital nniḍen i wid i t-isteqsan acuɣef ur ttuẓumen ara wid i t-itebɛen. D lmital ara nefhem akk, alaxaṭer ulac yiwen deg-neɣ ur nesɛi ara saɛa saɛa llebsa aqdim icergen. Ataya wayen i d-yenna Sidna Ɛisa: "Ula yiwen ur ittxiḍi tfawet n lmellef ajdid i llebsa taqdimt. Ma ulac, tafawet n lmellef ajdid ad tawi seg uqdim, dɣa ad imɣur acerreg." Awal n Ṛebbi isefhem-aɣ belli lḥeqq-nneɣ akked lxir-nni nxeddem ttilin zdat Ṛebbi am ucettiḍ yumsen. Argaz neɣ tameṭṭut ittlusun aqendur aqdim ur iḥwaǧ ara tfawet kan, iḥwaǧ aqendur ajdid akken ara tsellem, akken ara telsem akk deg lɛid. Ɛni tɛeqlem lmeɛna n lmetl-agi? Anɛam, Remḍan ittemcabi cwiya ɣer tfawet-nni n lmellef ajdid. Ma d Ṛebbi ibɣa bunadem ajdid, mačči kan tfawet. Ibɣa bunadem ajdid ilsan llebsa tajdiṭ. Ataya wayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ fell-aɣ, fell-awen, ma nettas-d ɣur-s i leslak. Ittak-as i bunadem tudert tajdiṭ, ittlusu-t i lḥeqq-ines, iwakken i yezmer ad ibedd bunadem-nni zdat Ṛebbi s lḥeqq n Lmasiḥ immuten a s-ikkes ddnub-is. Ittwakteb ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin. Ittak-as Lmasiḥ i win i d-ittasen ɣur-s i leslak ajellab, tameɣra, deg lbidal n ṛṛuḥ iḥeznen, iwakken ad s-qqaren d ṭṭejra n lḥeqq-nni yeẓẓa Sidi Ṛebbi ɣef lɛaḍima-s. Bɣiɣ ad kkreɣ kul ass imi sɛiɣ leɛfu, d Sidna Ɛisa i tt-yuɣen, iɛteb deg umkan-iw. Dɣa ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ deg wul-iw. Ferḥeɣ, ferḥeɣ ɣef leslak-inu. Ataya lmital nniḍen i d-yefka Sidna Ɛisa i wid yettqelliben ad fehmen acuɣef ur ttuẓumen ara wid i t-itebɛen. D lmital ɣef ccrab d ididen. Deg tmurt n Leqbayel ur tessen ara ccrab, d leḥram. Lameɛna ur nettagad ara nečč tiẓurin neɣ ad ten-neẓmeḍ ad nsew aman n tẓurin-nni. Wissen ma tessnem, ma tjemɛem aman n tẓurin n yididen s leɛqel, ad ten-cuffun, ididen-nni ad qersen, ccrab ad d-yenɣel. Ihi ɣef wayagi i d-yenna Sidna Ɛisa deg lmettel wis sin, ula yiwen ur ittuqim ccrab ajdid deg yididen iqdimen, ma ulac ccrab ad icerreg ididen, am ccrab am ididen ad ḍaɛen. Issefk ihi ad uqmen ccrab ajdid deg yididen ijdiden. Akken i d-nniɣ ayagi, ulama ur tessem ara ccrab, ur tessem ara ccrab kunwi, tzemrem ad tfehmem lmital. Ɛla xaṭer am akken ajlab yesɛan tfawet d lmital n tudert n bunadem ixeddmen lxir i wakken ara yeffer ccum d lxedɛa yellan deg wul-is. Lmital wis sin ɣef ccrab isfehm-aɣ-d kra ɣef tudert-nni iffren n bunadem, win ur nettban ara i wid i s-d-izzin, yeɛni tudert n ṛṛuḥ-is. Ṛṛuḥ Lqudus ittili am ccrab isferḥen ṛṛuḥ n bunadem. Win ittuɣalen d amasiḥi, izdeɣ imiren Sidna Ɛisa deg wul-is s ṛṛuḥ-is, d Ṛṛuḥ Lqudus. D netta i s-ittaken lefṛaḥ ikemlen ur nettwaf ara deg ddunit. Lameɛna win ittqelliben lefṛaḥ-agi n Ṛṛuḥ Lqudus, issefk-as amezwaru ul ajdid, ul iṣfan, deg ara yezdeɣ ṛṛuḥ-nni. Bɣiɣ ad kkreɣ kul ass, imi ɣur-i tazmert, d Ṛṛuḥ Ṛebbi i yi-izedɣen, ittak-iyi tudert. Dɣa ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ deg wul-iw. Ferḥeɣ, ferḥeɣ ɣef leslak-inu. Ad nkemmel nnuba iḍ-agi s lǧawab nniḍen i d-ifka Sidna Ɛisa i wid i t-issutren acu ɣef ur ttuẓumen ara wid i t-itebɛen. Yenna-yasen, mačči d ayen ikeččmen deg uqemmuc i yessamsen i bunadem, lameɛna d ayen i d-iffɣen seg uqemmuc-is. Ɛlaxaṭer seg wul n bunadem i d-tekken ixemmimen n dir, kul ṣṣifa n tmenɣiwt, n zzna, n temwaɛfent, n tukerḍa, cchada n zzur, d rregmat. D leḥwayeǧ-agi i yessamsen i bunadem, mačči d tuččit. Kunwi ttuẓumen, ɛni ur bernen ara ixemmimen-nwen ass-agi ɣer ixemmimen n dir, ilan d leḥram? Acu d imeslayen i d-iffɣen seg uqemmuc-nwen? Aytmaten d isetma, seg wul n bunadem, ul-nni yeččuren d lbaṭel i d-ffɣen ayen ur neɛjib ara i Ṛebbi. Ṛebbi ur ittqellib ara taɛabuḍt n bunadem, lameɛna ul-is d ṛṛuḥ-is, iwakken ad ten-iṣfu. Lḥemdullah, deg Sidna Ɛisa nezmer akk ad nesɛu ul ajdid, ṭṭbiɛa tajdiṭ, la akk d tazmert tajdiṭ swayes nezmer ad neḥkem ɣef mkul ccer i d-yettalin deg-neɣ. Ay gma, kemmini a weltma, d tafawet ay tettuqamem deg ccher-agi n Remḍan? Neɣ tebɣam ad tqeblem tudert-nni tajdiṭ yebɣa ad awen-yefk Lmasiḥ? Llant snat iwurqin ara ceggɛeɣ i wid ara iketben ddurt-agi. Yiwet s tafransist, yiwet s taɛrabt. Yiwet tesfehmeɣ-d seg wawal Ṛebbi belli ulac aḥeqqi zdat Ṛebbi. Tayeḍ tesfehmeɣ-d issefk-aɣ akk ad nḥaḍer zdat lkursi Ṛebbi ass n lḥisab. Deg tewurqin-agi, tzemrem ad teɣrem amek nezmer ad nuɣal d iḥeqqiyen, iwakken ulac lxuf fell-aɣ ass-nni n lḥisab. Ihi, ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, sutret snat twurqin-nni, yiwet s tefransist, tayeḍ s taɛrabt. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad tceggɛem lɛelwan-nwen iwakken nezmer ad awen-nerr lǧawab. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba nniḍen, mi ara nqeṣṣer ɣef Remḍan tikkelt nniḍen, ad neḥfeḍ lmeɛna n tidet n Remḍan, ma ur teɛyam ara deg-s. Ihi ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Nnuba-agi tettɛedday mkul lǧemɛa ɣef 10:30 deg Lezzayer, ɣef 11:30 deg Fransa. Ad wen-ibarek Rebbi, aytmaten d yessetma. Azul fell-awen.